Njengomthengisi kwispaza shop, kubathengi xa bezothenga ngemali evenkileni yakho ungazikhusela ngolu hlobo. Iba namanzi ashushu apho wonke umthengi xa ezawuthenga ezawufaka imali khona, uze wena njengomthengisi uyithathe emanzini ashushu, kuba amanzi ashushu ayakwazi ukuyibulala intsholongwane. Le ntsholongwane ingahlala nakuyo nantoni na umntu ayiphetheyo xa enayo esandleni sakhe. Ukuzikhusela njengomthengi, uba namanzi ashushu, bayifake abathengi ngaphakathi imali emanzini, uze wena uyithathe ngaphakathi emanzini, wandule ke ukubanika ezo zinto bazithengayo. Xa uzawubanika izinto abazithengayo, qinisekisa uba unayo ilaphu elimanzi ukosula zonke izinto abazithengayo, ukwenzela into okokubana le ntsholongwane inganweni. Kwakhona nalapha apha kwindawo abathi bakwazi ukuzibamba abathengi xa bezothenga evenkileni yakho, qinisekisa uba uyasula ngebleach uqinisekisa ukuba intsholongwane ifile. Kwakhona ke imali ebesifake emanzini abilileyo ungakwazi uphinde uyifumana imali ingenangxaki, akho kwanto yenzekileyo emalini, iseyimali njengohlobo elulo. Sisonke singayinqoba i-coronavirus. Enkosi.